Kus põhjata on taeva võlvi kiiskav valguslõõm, seal peeker on, kust järge mööda kõigile saab sõõm. Kui sulle temast jõuab kord, siis ära ohka, vaid lahkel meelel joo, see ainus maitsmine on rõõm. Peab filosoofiks mind veel mõni pahatahtlik kaim, kuid jumal teab, et see on ainult pahatahtlik laim. Siin mure rüpest öid ja toimetusi palju on, kuid kes ma olen, sellest puudub sootumaks mul aim. Meid aeg on ajutiselt ilma ringi toonud, siin õige mees on armastanud veini joonud. Siit peatselt lähen, milleks ärevust ja hirmu, kas igavene ta või keegi on ta loonud. Seal lossis, mille tornitipud riivasid kord kuud, kus lävel kive suudelnud on kuningate suud. Öökulli kohtasin nüüd varemete hämaruses ja kuulsin kuplistikust tema kaevlikku uhud. Mu kõrva salamisi sosistas ka taevas ise, tea tema ette määras minu käigu alatise. Kui ainult ise enda soovi järgi käia saaksin, siis kohe lõpetaksin selle hullu tiirlemise. Üks maha jäetud nurgake, kus hea on olla kahel, kaks siirast hinge vaid ja vaikiv veinikanne vahel. Siin võime vabad olla taeva armust võrgu hirmust, ei köida meid nüüd mulla, tuule, vee ja tule ahel.